Azul fell-awen. Encore, coucou, Axxam Prod. Normalement, ad tuɣal kul ay sɣur nxeddem akka les vidéos, surtout atan lxawa akk dayen, atan kul yiwen deg tama-ines ixeddem la vidéo-ines. Sami très bien occupé, daɣen yettbombardi les vidéos deg ṣṣbeḥ, mais bon. Hada ini c'est un bunker. Nekk ur d-ḥkiɣ deg wayen nniḍen. Bunker, on envoie les vidéos, les missiles. Mais on n'envoie pas missile tura keččini. Alors, bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, ass-a tɛelmem belli lɣaci akk ttheyyin iman-nsen ad ruḥen ad ččen, ad zhun d temdukal-nsen. Ayen i wi-semman waqila Saint-Valentin, voilà. Ẓriɣ ara ma yella s teqbaylit yesɛa isem, Saint ɛelmeɣ ara d acu-t, Valentin ɛelmeɣ ara d acu-t. De toute façon, kul yiwen iwi la Valentine-ines, neɣ kul yiwet twi le Valentin-ines, ruḥen ad ḥewsen, ruḥen ad zhun. Acu nekki bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ lɛeqliya-inu d acu i d tameɣra-nni i fi tettɣennim akka, yeɛni tameɣra-nni n Saint-Valentin. Nekki nwiɣ belli Saint-Valentin-nni, kul yiwen ad t-ixdem akken i yebɣa, kul yiwen ad t-ixdem akken i yenwa, akken i yesɛa les moyens-ines daɣen. C'est pas obligé ad d-taɣeḍ lḥaǧa, la Valentine-nni, neɣ akken ara s-tiniḍ. Voilà, nekkini qqimeɣ deg uxxam, gneɣ ṣṣbeḥ-ayini, seg li gneɣ, ffɣeɣ deg lxedma ɣef 12, gneɣ direct, ɛyiɣ, ɛyiɣ mliḥ. En même temps, tefka l'importance i tmesxira-inu akk, tɛelmem. Ur yettmesxir. Je préfère les autres jours ad ruḥeɣ ad ḥewseɣ, ad ččeɣ et tout, que ass-a i wi tsemma akka Saint-Valentin. Ass-a ad ruḥeɣ ad sekreɣ. Voilà. Ruḥeɣ, imeddukal-iw, ad neswa un verre. Neswa un verre, normal, voilà. Tuqar, Valentin, mačči Valentin, Valentine, déjà ad tt-nefru qbel deg uqerruy-nneɣ, mbeɛd ad nettxemmim ar Valentin, ar Valentine. Teẓram amek, mačči d annect-a iqbel d-izwaren. Tefru-tt qbel deg uqerruy-ik. Akken i comme ur tt-nefra ara deg uqerruy-nneɣ, ad leḥwayeǧ nniḍen d-izwaren. Ça fait, en même temps, voilà. Acu bɣiɣ ad t-iniɣ, surtout. Ma teqqar lɣaci nwan-as, tayri, ayen, neɣ l'amour i s-semman s tefransist waqila. Tayri, d awal kan. Lɛali teqqareḍ kul ass i yiwen ttḥibbeɣ-k. Lɛali ad yefreḥ win iwumi teqqareḍ akken ttḥibbeɣ-k. Lɛali ma yefreḥ. Tzemreḍ ad s-tettɛawadeḍ amelyar iberdan, ttḥibbeɣ-k, ttḥibbeɣ-k. Mais il n'a pas de sens, mais là, dans la pratique, ur tettexzist ara. Ça, c'est inaṣliyen i d-yeqqaren belli le groupe inaṣliyen, Rabeḥ Inaṣliyen, yeqqar-ak awal yelha, leqdic yif-it. Ça veut dire, les philosophes-nni nnan-d annect-a-yini, nnan-t-id uqbel Rabeḥ Inaṣliyen, Rabeḥ Inaṣliyen ur d-ilul. Wid i d-yennan uqbel, qqaren-ak awal lɛali ad thedreḍ, ad s-teqqareḍ lɛali, ttḥibbiɣ-k kul ass. Neɣ aqcic-nni as-yeqqar i teqcict-nni ttḥibbiɣ-kem, ttḥibbiɣ-kem, kul ass as-d-tettɛawad ttḥibbiɣ-kem. Ça veut rien dire, mais là, la pratique ur d-yettbin kra. C'est-à-dire, il faut matérialiser la parole. Déjà, quand tu penses à quelque chose, il faut la matérialiser, la pensée avec une parole, باش tesɛu un sens, باش ad tt-fehmen. Mbeɛd, bac ad tt-fehmen kter, la parole-nni, il faut la matérialiser. Ilaq ad s-txeddem une valeur physique. Il faut la matérialiser, bac ad tesɛu un sens. C'est pour ça, ma yella yiwen ad d-iqqar kan lehdur kan ad ihedder kul ass, et il n'y a pas un produit matériel qui sort de lehdur-nni, ça n'a pas beaucoup de valeur, ad yeqqim d awal. C'est pour ça, d'ailleurs, llan i d-iqqaren, les paroles s'envolent, les écrits restent, par exemple. C'est un exemple de rien du tout, mais en vérité, il y en a d'autres, leḥwayeǧ nniḍen. Donc, c'est pas uniquement s-teqqareḍ i yiwen kul ass ttḥibbiɣ-k, neɣ ttḥibbiɣ-kem, ça veut rien dire. Il faut le matérialiser. Il y a une manière, c'est pour ça qqaren, il n'y a pas d'amour, il n'y a que des preuves d'amour. Et la preuve, c'est le fait de matérialiser la pensée derrière sur la bourse. C'est pour ça, je reviens encore à la phrase i d-iqqar Rabaḥ Inaṣliyen, awal yelha, leqdac yif-it. Alors, bon Saint-Valentin à tout le monde, bon Valentino à tout le monde, Valentina. Wid i yesɛan les Valentines zhan, tid i yesɛan les Valentins zhant, nekkini ur ɛlimeɣ ara. Aql-in en face n YouTube. Je dis un coucou à tous les youtubeuses et les youtubeurs qui valentinent aujourd'hui et demain aussi. Bon Valentin tout le monde. Ar tufat.